es cuando empieza la fogata, ya están las patrullas y en ese momento se dice el tema y el equipo se va y tiene 5 minutos para que el alumno ir rápido, la creatividad, a ver cómo lo hacen. Tuvimos más de 1 hora y media para organizarlos, obviamente quiero pensar y vi muchas que están excelentes, mis respetos. Por aquí con ustedes se va a quedar el maestro Héctor Verástegui Reyes, es el que va a conducir el tema de la fogata, todo el tema. ¿Cuál es la dinámica a seguir? Vamos a iniciar con unas palabras del maestro, va a dar algunos tips, no tips, qué es lo que se va a hacer. Tenemos por ahí un canto y iniciamos después con un chisteatro, un canto, un chisteatro y un canto. Por ahí se les prestó material para el equipo número 1, creo que son ellos, son del 1, se les prestaron pelucas y accesorios. Cuando ellos terminen, lo van a dejar allá el material y el equipo 2, si ocupa algún accesorio, ahí lo puede tomar. Mientras está en un canto. Termina el segundo, deja el accesorio y el equipo 3, si gusta, así va a ser. Quedan con el maestro Héctor. Para esta actividad, que la mayoría de los campamentos escolares es el cierre que tenemos nosotros de nuestras actividades, que es la fogata. Queremos terminar esta actividad de una manera unificada, de una manera unida. Entonces les voy a pedir toda su atención y sobre todo que hay momentos en los que vamos a estar divirtiéndonos, hay momentos en los que podemos gritar, chiflar, hacer lo que queramos, pero hay momentos en los que tenemos que guardar silencio, ¿sí? Porque es bien importante que nos pongan atención a esto. De manera personal se los digo, yo creo que para mí es la parte más bonita, más emotiva de nuestro campamento. Entonces, vívalo, disfrútelo, siéntalo, porque creo que de esto se van a llevar una bonita experiencia. Les voy a pedir lo primero, si trajeron algún material que van a ocupar en su representación del chisteatro, vamos a dejarlo atrás de donde estamos ahorita, igual sillas, pelucas, lo que traigan, déjenlo ahí atrás. Y vamos a formar un círculo todos, por favor, nos agarramos de las manos y formamos todos un círculo. Vamos a aprender, espérame. De veras que no sentí tan feo cuando lo vi. Vamos, Dante. El fuego unifica. Entonces, les comentaba hace un momento, vamos a terminar esta actividad como si fuéramos uno solo, uno mismo. Olvidémonos aquí de niveles, aquí no hay telesecundaria ni educación física, sino que somos un mismo nivel. Cuando yo les indique, maestros, al terminar lo que yo diga, espero que ustedes repitan lo que yo digo, ¿sí? Con entusiasmo, maestros. Y decimos, que las llamas del fuego se eleven hasta el cielo. Que las llamas del fuego se eleven hasta el cielo. Con ella el alma de los mortales. Y con ella el alma de los mortales. Que las llamas del fuego se eleven hasta el cielo. Que las llamas del fuego se eleven hasta el cielo. Y con ellas el alma de los mortales. Y con ellas el alma de los mortales. Que las llamas del fuego se eleven hasta el cielo. Que las llamas del fuego se eleven hasta el cielo. Y con ella el alma de los mortales. Y con ella el alma de los mortales. ¡Que viva la fogata! ¡Que viva la fogata! ¡Que viva la fogata! ¡Que viva la fogata! Encendemos la fogata. Empezamos a cantar con... Maestros, está en sus hojas. Está en sus hojas. Agua. Por parejas. Aviéntenlas, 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 aviéntenlas. Se enciende la fogata, se enciende la fogata, se enciende la fogata, se enciende la amistad, se enciende la fogata, se enciende la amistad, se enciende la fogata, se enciende la amistad. Fuego, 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 arde, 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 ¿dónde? En la hoguera,
Los pregunto a los lados, maestros, a los lados. Los que están aquí, nunca se olvidarán. Las fogatas se encienden, de la amistad las llaman, y todos los que están aquí, nunca se olvidarán. Sí, Se enciende la fogata, se enciende la amistad. Se enciende las fogatas, se enciende la amistad. Se enciende las fogatas, se enciende la amistad. Se enciende las fogatas, se enciende la amistad. Arde, ¿dónde? En la hoguera. En la hoguera, fogata se enciende, de la amistad las llamas, y todos los que están aquí nunca se olvidarán. Las fogatas se encienden, de la amistad las llamas, y todos los que están aquí nunca se olvidarán. Son cantos, maestros, que utilizamos nosotros mucho en la educación física, que son cantos que se tienen que ir repitiendo. ¿Sí? Te doy una consigna, después te voy a dar otra, la tenemos que ir repitiendo en distintas ocasiones. Me van a ayudar todos, es un canto sencillo, no está tan complicado. Quiero que me ayuden todos, y el canto dice así: tanto respuesta verbal como respuesta motriz. Lo que yo diga y lo que yo haga. Muy bien. Dicen: todos quieren bailar como la abeja reina. Todos quieren bailar como la abeja reina. Y todos quieren bailar como la abeja reina. Y todos quieren bailar como la abeja reina. Y juntos las manos. Y juntos las manos. Con ganas. Y juntos las manos. Y juntos las manos. Y sumale bien. Y sumale bien. Todos quieren bailar como la abeja reina. Todos quieren bailar como la abeja reina. Y todos quieren bailar como la abeja reina. Y todos quieren bailar como la abeja reina. Y juntos las manos. Y juntos las manos. Y juntos los pies. Y juntos los pies. Y sumale bien. Todos quieren bailar como la abeja reina. Y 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 junto a las manos. Y junto a los pies. Y separa las rodillas. Y sumale bien. Sumale bien. Quieren bailar como la abeja reina. Y todos quieren bailar como la abeja reina. Y todos quieren bailar como la abeja reina. Y todos quieren bailar como la abeja reina. Y junto a las manos. Y junto a los pies. Y abro la rodilla. Y saco las pompas. Sumale bien. Todos quieren bailar como la abeja reina. Y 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 junto a las manos. Y junto a los pies. Y separo las rodillas. Y saco las pompas. Y la cabeza atrás. Y zumbale. Y todos quieren bailar como la abeja reina. Y todos quieren bailar como la abeja
Igual, el canto lleva la misma Acérquense, estructura. maestros, hacia acá, Les acérquense. voy dando consigna, usted va dándome igual respuesta verbal y respuesta motriz. ¿Sí? El canto dice lo siguiente, vamos a hacerle una vez para que vayan agarrando un poquito cómo es este canto. ¿Sí? El canto dice, cabeza, hombro, a ver, y 1, 2, 3. Otra vez, vamos a repetirlo. Cabeza, hombro, a ver, y 1, 2, 3. Muy bien, empezamos, ahora sí. Cabeza, hombro, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, a ver, y 1, 2, 3. Mano, codo, a ver, y 1, 2, 3. Mano, codo, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, a ver, y 1, 2, 3. Pie, rodilla, a ver, y 1, 2, 3. Pie, rodilla, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, a ver, medio paso, a ver, y 1, 2, 3. Medio paso, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, medio paso, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, paso entero, a ver, y 1, 2, 3. Paso entero, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, medio paso, paso entero, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, medio paso, lado, 1, 2, 3. Medio giro, a ver, y 1, 2, 3. Medio giro, a ver, y 1, 2, 3. Lento. Cabeza, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, medio paso, paso entero, medio giro, giro entero, medio salto, salto entero. A ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, medio paso, paso entero, medio giro, entero, entero, medio salto, se despide, a ver, y 1, 2, 3. Se despide, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, medio paso, paso entero, medio giro, giro entero, medio salto, salto entero. Y se despide, a ver, y 1, 2, 3. Cabeza, hombro, mano, codo, pie, rodilla, medio paso, paso entero, medio giro, giro entero, medio salto, salto entero. Lo más cerca que puedan, por favor. Más cerca que pueda. Si quiere, entrelace Los sus más codos cerca, más cerca, para más estar un cerca. poquito más cerca. Más adelante, más adelante, más adelante. De un pasito para adelante, de un pasito para Avance para acá adelante. ustedes. Avance para acá ustedes. Más, más, más. Maestros, de preferencia vamos a apagar lámparas. Le pido que se junten, hagan un sorbito a sus compañeros. Tenemos grupos de 60 ahí en el salón. Yo creo que cabemos bien aquí, ¿eh? Vamos a cerrar ese círculo. Entrelaza los codos con tu compañero de al lado, por favor. Vamos, maestros. Maestros, ¿para qué? Sí, si quiere hágase para atrás. Maestros, para que una planeación funcione siempre es importante que el alumno también coopere. En este caso también les pedimos su participación y su disposición para poder terminar con la fogata. Les comentaba que había culturas que el fuego representaba muchas cosas. Y voy a pedir también a los maestros de educación física que se integren con los compañeros de telesecundarias. Y, dicen por ahí que el fuego no es solo destrucción, sino que el fuego también nos da calor. Solo es cuestión de la distancia en la que estemos, maestro. ¿Sí? Como les decía hace rato, el fuego purifica, el fuego unifica, y espero que al terminar la fogata nos vayamos, como les menciono, unificados, renovados, ¿sí?
y que pensemos que este esfuerzo que se realizó para poder estar aquí en la zona media, pues rinda algo de frutos, ¿sí? Vamos a hacer una canción, es la canción de despedida de la fogata. Con esto terminamos nuestra fogata de este primer campamento de telesecundarias. Les voy a pedir que ahí donde estamos con nuestros compañeros de los codos, nos empecemos a mover primero a la derecha y después a la izquierda. Empezamos a mover a la derecha y a la izquierda lento. Derecha, izquierda, derecha, izquierda, derecha. Bien, lento, profe, lento. Ya han de ser los míos, ¿verdad? Sí. Bien, empezamos y repetimos después de mí. Y dice: es la amistad cual bella flor que nunca morirá. Es la amistad cual bella flor que nunca morirá. Y siempre fresca se abrirá en nuestro corazón. Y siempre fresca se abrirá en nuestro corazón. Es la amistad cual bella flor que nunca morirá. Es la amistad cual bella flor que nunca morirá. Y siempre fresca se abrirá en nuestro corazón. Y siempre fresca se abrirá en nuestro corazón. No es más que un hasta luego. No es más que un hasta luego. No es más que un breve adiós. No es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el amor. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el amor. Estamos una vez más todos juntos. ¿Sí? Sí. Dice: es la amistad cual bella flor que nunca morirá. Y siempre fresca se abrirá en nuestro corazón. No es más que un hasta luego. No es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el amor. Maestros, les voy a pedir que cierren sus ojos, por favor, un segundo. Maestros, los voy a invitar a que... Por eso... Maestro, cierre los ojos, piense un momento en todas las cosas que tuvo que dejar, en todas las cosas que tuvo que hacer, familia, responsabilidades, lo que ustedes quieran, simplemente a nuestros alumnos, para poder estar aquí y compartir un momento con nosotros. Maestros, llévese esto, ojalá le quede algo, son momentos únicos. A lo mejor el próximo año se vuelve a hacer un campamento de telesecundarias. Esperemos que esté el segundo campamento de telesecundarias. A lo mejor algunos ya no podemos estar, a lo mejor unos ya no podemos venir, ¿sí? Este momento se lo regalo a usted. Cada quien va a pensar en cosas distintas, ¿sí? Le regalo 15 segundos que son bien valiosos para que piense y agradezca este tipo de oportunidades. Piénselo, el tiempo es suyo.
ya pensaste, ya agradeciste. Ahora creo que viene la oportunidad de agradecer de nosotros. Quien quiera hacerlo, es la oportunidad precisa para que lo pueda hacer. Quiero empezar yo. Agradecerle al maestro Sergio Poncela por la invitación a este campamento. Agradecerle a mis compañeros, a Yoli, a Lupe, a Ciole, a Héctor, mi tocayo, al profe Juan, ¿sí? Que somos compañeros, con algunos llevamos una bonita amistad, y compartir siempre espacios como esto es muy enriquecedor para nosotros, ¿sí? Agradecer a mis padres que me fomentaron esta vocación, o mejor dicho, me impulsaron a ser maestros. Provengo de una familia de maestros y nunca me voy a arrepentir de ser un docente de educación física. Creo que es muy enriquecedor lo que realizamos nosotros, de cualquier nivel. Estamos por ahí, a lo mejor no nos valoran, maestros, no nos valoran como se debe. No solo a nosotros los de educación física, sino a todos los niveles. Agradecerles a ustedes por su disposición, por el entusiasmo que mostraron, por las ganas que le echaron a ese campamento, que por suerte todavía no se termina. Mañana tenemos otras actividades, ¿sí? Agradecerle a todas las patrullas, reconocerle su trabajo, reconocerle a mi patrulla, a los caperuzos. Trabajamos muy a gusto con ellos. Y maestros, sí, maestros, si alguien quiere agradecer, es el momento exacto. También agradecerle al maestro Serafín Poncela por organizar, tener a disposición para hacer este tipo de eventos, algo que en la estructura de educación física se perdió. Fíjense qué importante es esto y qué enriquecedor es, sobre todo para los docentes de educación física. Maestros, con el permiso del supervisor de educación física, Sergio Poncela, me permitió hacer un anuncio ahí cortito. Si a ustedes les gustó alguno de los cantos o les gustó alguna de las actividades en las que he podido participar, tengo una página en Facebook, formo parte de un colectivo docente que he compartido mucha información de educación, entre otras cosas. La página se llama Colectivo Resiliencia Creativa en Movimiento. Si me pueden regalar por ahí un like, se los agradeceré. Se los repito un rato, Colectivo. Ahorita los subimos al grupo. Sí, Colectivo Resiliencia Creativa en Movimiento. Regálenme un like. Tenemos la esperanza de tener más seguidores que Luis Miguel. Él tiene 20 millones, nosotros tenemos 300, ahí vamos. Y de mi parte sería todo, maestro. Si alguien quiere tomar la palabra y agradecer, es el momento. Maestros, damos gracias siempre al maestro Serafín, al departamento. Les agradezco a ustedes por participar. Ustedes son los que hacen este evento. De repente por ahí nos desesperamos o nos cansamos un poquito nosotros, pero entiéndanos, es cansadito esto, estar hablando, corriendo, hablando, etcétera, etcétera. Pero nos olvidamos de algo bien importante, maestros. Allá en el cielo tenemos padres. A los maestros, claro. Ahí sale el maestro. Bueno, tenemos padres, hermanos, familiar y somos privilegiados, maestros, los 150 que estamos aquí. ¿Cuántos millones de jóvenes, ancianos o niños están hospitalizados, sufriendo una enfermedad que posiblemente no la superen? ¿Cuántos en algún accidente la semana pasada o en estos días? ¿Cuántos no tienen empleo, etcétera? La verdad, maestros, la verdad, somos privilegiados. Si alguien tuviera un problema muy serio, a lo mejor no estuviera aquí. O si lo tengo,
me hice un espacio, hice un esfuerzo y aquí estoy presente. Creo que debemos darle gracias a Dios o a la persona que ustedes crean, que tengan presente en sus casas su santo de su devoción. Agradecerles por este momento y como dijo el maestro Héctor, que lo conocemos como Peruzzi, posiblemente el año que entra, si se vuelve a hacer el segundo campamento, espero que sí, porque se están viendo resultados, la verdad, muy entusiastas, y posiblemente volvamos todos, volvamos la mayoría, o la mayoría no volvamos. Entonces, yo de antemano gracias a los que están arriba, que nos permitieron estar aquí y seguir echando ganas. Agradecer a todos los que hicieron posible todas estas actividades y doy gracias a Dios porque llegamos todos con bien. Mañana esperemos retornar a nuestros hogares y dijo el maestro, hay oportunidades y esta es una muy buena. Un compañero hace poco se fue, ya no está aquí, pero yo quiero ofrecerle todo lo que doy a él. Y agradecer especialmente al maestro Serafín, a mi jefe, el profesor Humberto Simón, a lo mejor algunos lo conocen, excelente ser humano. Gracias. Es cierto lo que dice la maestra. Llegamos todos con bien, gracias a un nuevo accidente. Hasta ahorita, ojalá y sigamos y Martín no tenga que hacer nada. Vamos con saldo blanco, es lo que yo me preocupé anoche. Y aunque no me lo crean, yo pedí a Dios que saliera con éxito y saldo blanco. Y el campamento va a ser un éxito, maestros, cuando mañana, en nuestro retorno, ya cuando llegue a mi casa, ahí termina el campamento y todos llegamos bien. Me voy a adelantar un poco. Siempre que ustedes viajen, y a mí nunca se me olvida, siempre que yo viajo, a donde sea, alguien me espera. Y qué mejor que llegar yo con bien. Bien, jóvenes, la verdad que esto se hace realidad gracias a ustedes. He visto con orgullo el taller de educación física, que lo sigo nombrando, que siguen dando excelentes resultados. Y la verdad que a veces cuesta mucho el reconocer. Yo creo que en estos momentos, ojalá y sí lo estén dando gracias a toda esa gente que le debemos estar aquí, a mucha gente, principalmente a nuestros alumnos. Yo creo que por ello estamos aquí. Pero hay mucha gente que, inclusive hubo compañeros que cancelaron la avenida porque se lesionaron, pero siguen vivos. Pero también tenemos compañeros que se les han adelantado. Y la vida no la tenemos segura a nadie. Aprovechen estos momentos. Hace un momento se decía, es más de hermandad este evento que otra cosa. En telesecundaria nos hace mucha falta la unidad, muchísima falta. En telesecundaria no hemos logrado más porque no queremos. Porque el enemigo lo tenemos en casa. Ojalá y de verdad sí dejemos a un lado todos esos malos momentos, hombre, esas amarguras. Hay gente que no agradecemos lo que tenemos. Y vaya, hoy, jóvenes, la gran mayoría, pueden correr, se pueden revolcar, como luego decimos, brincar. Y hay compañeros que ya no lo pueden hacer. Y eso no lo valoramos. Creo que hoy tenemos mucho que agradecer. Y bueno, como ya lo decía mi hermano, agradecerle yo mucho a él. Lo quiero mucho. A todos sus compañeros de educación física, que la verdad no tengo con qué agradecerles el hecho de que nos den un poquito más de luz en lo que no tenemos la especialidad, que es educación física. Pero en serio, muchísimas gracias. Esto vale la pena. Si se logra hacer el año que entra, ojalá y lo logren hacer. Pero sí pedirles de favor, dejen a un lado los rencores, a un lado las amarguras, a un lado tantas cosas que nos hacen daño, y que ojalá en telesecundaria podamos lograr más. Aquí están mucha gente que es el futuro de telesecundaria, y que esto no decaiga. Yo también, como muchos de ustedes, vi por ahí gente que se puso triste porque se acaba de acordar de alguien que ya no está. Alguien que se fue. En el departamento, también lo que siempre he intentado hacer es la unidad en el departamento. Es complicado. Somos un promedio de 40 compañeros. También muy
incomprendidos, a lo mejor por muchos de ustedes, pero creo que me siento muy orgulloso del equipo que tengo. Hacen todo lo posible por servirles a ustedes en algo. Jóvenes, disfruten este momento, son únicos. Hubo gente que ya no pudo venir del taller de educación física, y recuerden lo que les dije en un principio: las promesas hay que cumplirlas. Yo les prometí en aquel entonces de hacer el campamento, y me doy gracias a Dios el que me permitió hacerlo. No me queda más que agradecerles a todos ustedes este entusiasmo, que no decaiga y que viva Telesecundaria. Lo merecen. Ánimo, vamos a continuar. Bueno, yo pienso que si paso el micrófono nos vamos aquí en la madrugada. Por favor, disculpen la falta de respeto, ya no pasar micrófono, nomás Merón y yo hablamos. Pero bueno, veamos en el tiempo, si alguien quiere realmente hablar, no hay ningún problema, le paso el micrófono. Si no hay nadie, vamos a continuar con la fiesta. Maestro, la siguiente parte es la búsqueda del tesoro. Y aquí, maestro, maestros, aquí esta parte, es que le bajamos el volumen. Esta parte, maestros, ya suéltense si gustan. Maestros, ahí, si le pueden subir un poquito el volumen. Si le pueden subir un poquito. Maestros, viene la búsqueda del tesoro. Me parece que son 8 medallas de estas, si las alcanzan a ver. De las de chocolate, no, tampoco. Maestros, este trabajo, la búsqueda del tesoro es lo siguiente: del árbol hacia acá, de las casas de campaña hacia acá, de la cerca hacia acá, y de los carteles de sus banderines hacia acá, van a buscar este tesoro. Cada uno que encuentre una medalla de estas la va a canjear con un premio. No es por patrulla, aquí es individual. Después de esta búsqueda, damos la siguiente indicación. ¿Listos? Iniciar una porra. ¿Se acuerdan del hip hip? ¡Hurra! ¡No! ¡Hip hip! ¡Hurra! ¡Hip hip! ¡Hurra! No están abajo de casas de campaña. No se metan a las casas. Búsquenle, ¿dónde? No sé. Adentro de las casas, no. Ya encontré una. Ya salió una, profe. ¿Sí está? Esa trampa le traía, amor. Si ya la encontró y guárdala, busca más. Después vamos a canjearlo. En las casas de campaña no está, maestros. No sé si hay, no sé. En la lumbre, Yara. No, sí. Se va a deshacer. También derretidos valen. ¿Y ya lo encontró? No, sigue. Al revés. Baitilín. Pues. Entonces se acabaron todas las pilas, güey. Es la última que queda esa, ¿neta? Está enterita, pero qué raro. Pues ya le cambié las dos que tienes ahí y ninguna de las dos ya. Bueno, entonces, ¿qué? Entonces las que yo tengo ahí, saca tu cargador de esa batería y mi cargador de batería y ponla ahí. Desconecta los celulares, no importa. Desconecta los celulares. Solamente han encontrado una. Detrás de las casas de campaña no hay. Detrás de las casas no hay. Es individual. Creo que ahí viene un papelito con un permiso por 5 días. Ay, ¿fue hasta le corrieron? Se viene un monitillo, parecen luciérnagas. Dicen las maestras que las medallas están a la vista. No se metan allá entre las casas, no hay nada. Es de las casas para acá.
Ya no es de lado, ¿sí? Sí, ¿verdad? ¿Por qué no nos encuentran? Encontraron 2 elotes. Están buenos. No, no los traigo. Levanta el pie. Levanta el pie, maestro. Seguro que sí los sacan. Voy a ver que no las traigan colgadas ellos. Voy a dar una pista de las casas hacia acá, el árbol hacia acá. Una está en una planta. Sí, no está dentro en una planta, no está de aquel lado de las casas de campaña. En una planta. ¿Sí encontraste mi cargador también? Ajá. Que encuentres muchas en esta noche, que la cambiamos por otro coche. ¿Sí? Ya está. Ah. Ay, tú eres Rosa. Hola. Rosa Rico. Hola, Pérez. Maestros, ya han encontrado 3, faltan 5. ¿Dónde los han encontrado? Al maestro Serafín o alguien del departamento que me traiga los premios, por favor. Acá la fogata. ¿Ya ven otra vez? Sí. Sí. ¿Eh? Sobre, güey. Aquí, maestros, aquí en la fogata, si quieren los premios, por favor. Estar en la cámara. Aquí, me... Ay, me rimó la fogata, no. El primer maestro que encontró la medalla, pásele por un tesoro. ¿Me lo agarraste? ¿Me lo das? Dije, ¿por qué se zafó? Piedra, papel o tijera. Vámonos. Ya llévasela, está él solito. ¿Dónde estaba, profe? ¿Quién es? Ya. Yo estaba ahí, allá en el asador. En el asador. Llévese uno. Balón o... Dame la medalla. Repártelas, Ricardo, repártelas. Ahorita. Agarre, maestro. 2, agarras 2. Ok, sí, ajá. Pues agarrar balón o... Ya, agarra, ¿quieres tú? La medalla. Agarra uno. El que te sobra a ti. Sobra uno ya. Sí. Maestros, gracias por participar. Ya aparecieron todas. Si quieres salir en el video, Aquí va el celular. Lúceme. Oye, sí trae bastantes, ¿verdad? Los gancitos vienen apachurrados por lo regular. Ahí mero. Ahí está. Pero no me echen luz. Maestros, disponemos de una...